Kemarin dikatakan tentang masyru'nya tawasul, di legalitasnya, dilegalkannya tawasul, baik itu tawasul kepada zawil fadhail, orang-orang yang punya keistimewaan seperti anbiya, aulia, sholihin, baik dalam waktu hidup atau dalam mati, sudah wafat, atau tawasul dengan beramal sholih sesuai dengan yang telah diperintahkan oleh Allah. Berarti tawasul ada dua macam. Tawasul dengan amal soleh, ini disepakati oleh semua orang Islam atas legalitasnya. Kedua, tawasul dengan arbabil fadhail, orang-orang yang punya keistimewaan dari anbiya dan lain sebagainya. Ini yang masih diperselisihkan ulama, dan tidak sedikit ulama-ulama yang memperbolehkan. Itu jamun ghafirun minal muslimin, dan sebagian ada yang melarang. Imam Subki, Syekh Taqiyuddin Imam Subki mengatakan dilegalnya tawasul, istighosah, tasyafu', minta syafaat dengan lantaran Kanjeng Nabi Muhammad SAW kepada Tuhannya, kepada Allah, juga legalitasnya ini sebenarnya merupakan hal-hal yang sudah maklum diperbolehkan bagi orang yang betul-betul mengetahui tentang agama, tentang makrifat, tentang perbuatannya anbiya dan mursalin, tentang sejarahnya salafus sholihin dan ulama, juga awamnya muslimin. Tidak ada yang ingkar dari ahli agama manapun, juga gak pernah didengar, sampai datanglah Ibnu Taimiyah yang mempermasalahkan tentang masalah tawasul, yang kemudian diteruskan oleh Ibnu Su'ud, orang Wahabi, tentang dilarangnya tawasul. Apa tawasul itu? Wa makna tawasul itu, maknane tawasul iku ayas ala yang jaluk sapa al abdu kabula Allah iku si Allah, biman kelan lantaran wong yukta kang den pestekaken apa anna lahu temen sedune iku tetep kedeman indallahi ing dalem ngarsane Gusti Allah, qadaron ana derajat wa martabatan lan martabat kal anbiya wal auliya. Yang dimaksudkan dengan tawasul adalah seorang minta kepada Allah dengan sarana, dengan pelantara orang yang sudah dipastikan punya derajat di hadapan Allah, punya martabat di hadapan Allah, seperti para nabi, para aulia. Fa inna lahum mangko temen sunni ku tetep kedue anbiya lan aulia intallah ing dalem ngarsane Gusti Allah, qadaran ana derajat aliyan kang luhur, wa martabatan lan martabat. Beliau itu mempunyai derajat yang luhur, punya derajat martabat yang rafiah, yang agung. Wajahan lan pangkat aziman kang agung. Jadi para anbiya, para aulia ini termasuk golongan orang-orang yang jelas punya derajat luhur, martabat yang luhur, pangkat yang luhur di hadapan Allah. Wafil adatilan dalam kebiasaan ini, inaman temesini wong lau kang iku tetep kebeman indal saksi dalam asal ini awa-awaan qadaron. Inaman lahu kang iku tetep kebeman indal saksi qadaron utawi derajat bihaisu inna lan sekiranya temen suniman iku ila syufi'ai dalam hari karane den jalui syafaat indal dalam sanding iman kubila maka den trima dan terima apa syafaat syafaat iman biasae lek sing jaluk niku wong sing cedhek, yang minta itu orang yang dekat, orang yang punya derajat dan yang bisa punya pengaruh, ya gampang diperhatikan, ngono biasai.
Loh, kalau gitu apa tidak adil? Ya adil, jujur adil. Karena orang-orang yang punya derajat itu perlu diprioritaskan sebab jasanya besar. Harus dibalas dengan jasanya. Bagi orang yang tidak, ya tidak. Karena tidak begitu banyak jasa. Nah. Fa'idan tasaba maka dalam mari karanda sebangsa ilahi maring man sapa saksun bi ghaibati dalam gaib man wa tasaba alam jaluk syafaat sapa saksun bi kelan man wa tawakkal lan pasrah sapa saksun bi kelan man wa inna zalika saksa maka temesene kuna awa-awaan iku yujibu nyembadani sapa zalika saksu zalika sailah ing mengkono-mengkono wong kang njaluk ikraman krana mulyakaken iman maring wong intasapa kang dadi sebangsa sapa intasapa kang dadi sebangsa sapa saksun ilahi maring man wa tasaffa alan nyuwun syafaat sapa zalika saksu bikelan man wa tawassala dan gawe lantaran sapa saksu ilahi maring man wa ilam yakun wa ilam yakun senajan ora ana sapa man iku hadiron hadir dilek ana wong ketika tidak ada niku disebut-sebutkan, dicangking-cangking dan oleh seseorang, oleh saksun. Ada saksun yang nyangking-nyangking nama orang, padahal nama orang itu tidak ada, dan minta syafaat, minta pertolongan dengan lantaran orang yang tidak ada tadi. Watawassala, orang watawakala ini, watawassala dan tawasul dengannya. Maka saksun tadi akan memenuhi permintaannya orang yang minta tersebut. Kok yujibu orang yujabu. Fa inna zalika saksi mestinya yujabu. Ini benar. Iku yujibu. Oke. Anaman lahu intasasi kodarun bi khaisu ana yasufya intahu kubila syafaatuhu fa idzan tasaba ilaihi saksun bi ghaibatihi. Ketika ada seseorang di hadapan punya derajat di hadapan seseorang lain. Sekira kalau dimintai tolong dengannya akan mengasihi. Maka apabila ada orang saksun akhor ini mencatut nama seorang yang punya derajat tadi,
baik itu waktu ada atau tidak ada, maka zalika sakso niki sakso sing dhuwur, man lahu inda saksi, duduk saksun sing isor. Maka orang yang dimintai tadi, orang yang apa itu namanya dimintai ini sing dimintai syafaat dengan nama orang yang punya derajat di hadapannya akan yujibu zalika sa'ila. Sa'ila niki saksun fi ghaibati. Kenapa? Karena mulyakno maring man intasaba ilaihi. Mulyakno maring orang yang dicatut namanya tadi. Orang yang disebut-sebutkan di dalam permintaan tadi atau dijadikan lantaran walaupun gak hadir karena mulyakno niku wau dengan haknya orang ini saya minta kepadamu ya Allah, maka Allah akan mengasihi karena mulyakno maksud wong sing dicatut tadi yang disebutkan tadi jadikan sarana tadi. Wala hadza tawasuli lan iku tetep ingatasi kita tawasul bin nabi wa ala hadza lan ingatasi dan tasabba atawasulu tawasul bin nabi alaihi salatu wassalam wal auliya wassalihin. Demikian seperti di atas niku, kalau ada seorang yang punya derajat di hadapan orang lain, sekira orang ini minta kepada orang lain tersebut dikasih, maka ketika kita sarana minta kepada orang tersebut dengan sarana kepada atau lantaran orang yang dekat tadi, tentu akan dikasih pula biasanya, karena muliakan kepada orang yang menjadi sarana. Dan itu termasuk lamar wong wedok lek dilamar dhewe ora diterima, tapi krana sing lamarno wong sing disungkani karo wong niku wau, karo kiai, karo orang yang punya anak tersebut, akhirnya krana sungkan akhirnya malah diterima. Sungkan malah diterima. Padha karo Abu Hanifah itu punya anak, punya santri duduk setiap hari. Pagi aku sore berangkat, pagi pulang. Dan waktu berangkat Pak pulang pergi niku selalu melewati di depan rumahnya Pak Kaji yang punya anak, yang punya putri cantik satu-satunya. Dan putrinya itu setiap pagi dan sore nyapu. Nah, orang yang berangkat ini setiap hari ketemu dengan melihat seorang gadis tersebut, akhirnya terpikat jatuh cinta, akan melamar, tidak ada keberanian, kurang pede disebabkan dia orang kaya, dia orang alim, sementara santri ini sepedanya saja sepeda ontel, terus saat ini kerak-kerak menukai, ganti modal. Cara anak sekarang mengatakan gak level, tapi jimpet-jimpet tidak bisa. Akhirnya soal kepada Abu Hanifah untuk memecahkan apa yang telah menjadi angan-angannya tadi. Kata Abu Hanifah, "Jalun waran kon aku, tapi kowe kudu manut karo aku." Akhirnya dilamar atas perintah Abu Hanifah untuk minta putrinya Pak Haji tadi. Akan diterima, kiai kaya penkit, enggak diterima ini permintaannya Abu Hanifah, gak berani nolak. Akhirnya ditolak dengan halus, dibilangin kalau anaknya itu minta mas kawin yang sangat mahal. Dikira anak tersebut gak mampu. Terus akhirnya bebannya tinggal satu, berarti tinggal problemnya tinggal masalah mas kawin. Matur kepada Abu Hanifah, saya Hanifah gelem
Nah nanti mas kawinnya sudah, nggak usah kamu pikir, nanti saya yang bayar. Nah terus gimana Kiai utang? Ya utang, orang bayar, yang bayar, utang orang bayar. Nah terus gimana caranya? Sudah, pokoknya nanti kamu manut. Nah, nanti setelahnya jadi manten langsung digarap. Nah, terus betul setelahnya diakati langsung digarap, terus datang pada Abu Hanifah. Gimana Kiai? Sudah, kesini saya ini. Kamu pergi ke mertuamu, bilang kalau kamu akan pergi ke luar negeri untuk bayar utang. Bayar utang wajib. Dan bilang anaknya kamu bawa. Karena sudah menjadi istrimu. Wah, bingung. Pamitan jangannya dilempiti nanti mertua dan istrinya akan dibawa pergi untuk bekerja nyawa utang. Kenyurutan apa nih? Mas kawinnya dulu masih utang. Wah, mumet Pak Kajinya kirim atur dengan Abu Hanifah. Dijawab oleh Abu Hanifah, kalau kamu eman istri anakmu berarti harus melunasi utangnya, tanggung jawab. Kalau kamu tidak mau melunasi harus kau ikhlaskan anakmu karena dia ikut suaminya. Pikir-pikir ki mana anak apa man bondo. Wong yo ora duwe warisan maneh ora punya harta lagi. Akhirnya wis nak serasa lunga tak lunasi mas kawinmu ya. Akhirnya mas kawinnya gratis, punya istri yang cantik, banyak kiai orang kaya. Nah, ini krono manut kiai ini, tawasul karo kiai ini. Kalau budal dhewe yo gak trimo. Ngoten. Walasna lan ora ana sapa ingsun bidzalika ing dalem mengkono tawasul. Walasna lan ora ana ingsun bidzalika dalem mengkono tawasul iku sailina. Pira-pira wong kang njaluk khaira wahi saliyane Gusti Allah. Berarti bukan kita tawasul itu minta kepada selainnya Allah, tidak. Wala daina lan ora wong kang ngajak-ajak ila wala daina ora wong kang donga jaluk illa iyahu amin in Allah. Kita mintanya juga kepada Allah, tidak kepada selain Allah. Fa inna nama kota musine kita iku mahmana takidu. Ing dalam kapan-kapan nekotaken kita min uluwi darajatihim saking derajat saking luhure derajate anbiya lan aulia. Fala nak takidu mongko ora nekataken kita biyen ing dalem anbiya lan aulia ila annahum angin teman setune ambiya dan aulia iku ibadun pira-pira kang kula mukarrabuna pira-pira kang den paringaken kabeh lillahi maring Allah taala. Jadi andai kata kita niku menekatkan tentang derajat luhurnya para ambiya dan aulia di hadapan Allah, itu hanya sekedar kita menekatkan bahwa dia itu adalah hamba-hamba yang didekatkan kepada Allah Ta'ala. Yas'aluna kang padha nyuwun sapa anbiya lan auliya Allah Ta'ala kama nas'alu kaya oleh nyuwun ingsun ing Allah. Beliau-beliau itu minta kepada Allah sebagaimana kita minta kepada Allah. Hanya saja ila annahum angin temesune anbiya lan auliya iku adharu luweh bersih minatini mangsaking kita apane ruhan roe. Wa asfalan we bening minatini mangsaking kita apa nafsan jiwane. Jadi masalahe berbeda ini walaupun podo-podo minta kepada Allah, kita juga minta kepada Allah, mereka juga minta kepada Allah. Hanya saja rohnya mereka niku luwih bersih daripada kita, jiwanya lebih bening daripada kita. Bima kelan perkara atau kang paring sapa Allah ing nabi lan mursalin atau kang paring ing nabi lan mursalin sapa Allah minal kamalati saking pira-pira kesempurnaan al insaniyati kang bangsa manungsa, karena mereka telah diberikan oleh Allah kesempurnaan insaniyah. Wa in kana senajan ana sapa al awamu wong awam iku layas tati una ora padha mampu sapa awam atabira ing ngungkapaken ama sing perkara
takin nuhu kang nyimpen ing mau posudurkum atine awam min husnil abidati saking bagus abidah innahu laisa lillah inna temesin kelakuan iku laisa ora ana iku lillah kedhi Allah sapa syarikun min khalqi saking makhluke Allah. Itu hanya permintaan semacam itu. Jadi orang awam itu akan menegakkan bahwa bahwa orang-orang aulia anbiya itu punya derajat di hadapan Allah, punya kehebatan di hadapan Allah, rohnya lebih bersih daripada kita. Hanya saja orang awam tidak mampu mengungkapkan saking bagusnya kita apa yang ada dalam hatinya itu bicara mengungkapnya nggak ngerti, tapi menekatkan bahwa dia adalah orang mulia, beliau adalah punya derajat, beliau adalah nafsun yang jiwa yang bening. Tapi kita nggak bisa mengungkapkan amatakin sudurhum bika kita, dan tidak mampu mengungkapkan bahwa dia itu tidak musyrik kepada Allah, tidak menyekutukan kepada Allah. Ngoten lho. Waqat rawala teman-teman dikatakan sebal Hakim Abu Abdillah fil Mustadrak anil ala sabiqaini min hadisi Umar bin Khattab radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lamak tarafa ing dalam ari kalani ngelakoni sapa Adam to ngakoni sapa Adam al khati'ata ketika Nabi Adam melakukan khati'ah kesalahan qala sapa Adam. Jadi dalam hadis Mustadrak ala Shaykhain, ya Rabbi as'aluka bihaqqi Muhammadin lima ghafartali ya Rabb as'aluka nyuwun ingsun panjenengan bihaqqi Muhammadin as'aluka bihaqqi Muhammadin lama ghafarta mongko mosok mboten ngapura panjenengan limaring ingsun. Eten mawon. Lima maring dosa ghafarta kang ngapura panjenengan limaring ingsun. Kula nyuwun dhateng panjenengan dengan haknya Muhammad untuk dosa yang Anda ampuni, panjenengan ampunilah kula. Faqala Allah, ya Adam. Wa kaifa khalqa ya apa ora tak kenal sira Muhammad dening Muhammad malam akhluk kulan ora ndadekaken ingsun ing Muhammad. Lah priben kowe kok iso kenal karo Muhammad iku durung tak dadekno. Priben kamu kenal dengan Muhammad belum saya ciptakan. Kamu kok bisa kenal gimana? Qala sapa Adam, ya Rabb. Di anaka kertemu sini panjenengan iku lama khalaqtani dalam mari kalian jadi akan Tuhan ingin biajika kelan asta panjenengan wa nafakhta lan damu to nyebul panjenengan biya ing dalam ingsun minuhi kasangir panjenengan rafa'tu ngangkat ingsun rasi sira ingsun ketika panjenengan dadosaken ingsun dengan kekuasaan panjenengan dan ingsun panjenengan paringi roh. Terus ingsun dana ngangkat kepala. Faro'a itu mengkoningali ingsun ala kiwamil arsi ngatasi cagai ares maktuban ingkang den tulis. Ternyata wonten cagai ares ini wonten tulisan La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah wa araftu. Lan ngerti ingsun annaka ing temesine panjenengan iku lam tudif boten yen diaken panjenengan ilais bika maring asma panjenengan ila ahabal khalqi angin luwih demen-demeni makhluk ilaika maring panjenengan dan kula paham panjenengan tidak akan pernah
gandengkan nama panjenengan kecuali kepada makhluk yang paling mulia. Faqala sapa Allah, sadaqta ya Adam, bener beda. Bener. Ini teman sing iku la akhabul khalqi. Inna teman Muhammad iku la akhabul khalqi. Inna teman Muhammad iku la akhabul khalqi luwih demen-demene makhluk, luwih demen-demenake makhluk ilaya maring ingsun. Iza sa'altani dalam mari karen jaluk sira ing ingsun bihaqika bihaqiqan hakim Muhammad faqad ghafartuka. Maka teman-teman ngapura ingsun ing sira. Walau la Muhammadun namun ora ana utai Muhammad iku makhalaqtuka. Ora dadi akan ingsun ing sira. Walau la Muhammad iku makhalaqtuka ora dadi akan ingsun ing sira. Qala al-Hakim. Hadza utai hadis yu hadisun sahihul isnad. Hadza utai hadisun sahihul isnadi. Hadis sahihul isnadi kan hadisun sahihul isnadi kan bagus sanate. Allah alam insyaallah. Al-Fatihah.